porque tú lo saludaste. Si hubiera sido un Boca Chica, lo hubiera tenido en sí. Es un bonito la playa, ¿no? Mírala ahí, que dice el que lo va a buscar ese. ¿Que son de aquí? Ah. Pues, o sea, ¿cuánto cuesta un helicópterito, verdad? Montarse una vuelta así. ¿Cuántos son 530,000 pesos por ahí? Claro que sí. 25. Dala, está fuerte, mira. Está recogiendo toda la basura para ahorita. Tiene que estar Carolina vuelta loca buscando allá. Me mata ahorita. Te dura 10 minutos, 5 minutos primero, tiene que estar bien loco. No, Alejo le va a decir. ¡Ay! ¡Mira, Miguel! Es la mamá. Ya no deja crecer. ¡Ay! ¡Mira, Miguel! ¡Mira, Miguel! Y la niña en el medio del mar allá, mirando que plan. ¡Ay! ¡Mira, Miguel! Mira, ande bien. Está allá, no puede ir. Ahí atrás de ti. Es fácil. No, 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 que está muy fuerte, está muy fuerte. Ah, está demasiado. No, está muy ¿Te fuerte. recuerda lo que pasó con abuelo? Eso porque yo estaba, ¿Qué le pasó a Alejo? ay no, eso porque yo estaba sentada. ¿Y qué le pasó a Alejo? Eso, chicharrón. De la chicharronía. Lo vamos a dar de la ¿Quieres escucharlo con esto? Fuerte. Mira, te llegó a... Mira, él está como un zombie metiéndose ahí. Ese que es como un zombie, así, metiéndose en esa playa. ¿Cómo se llama Carlos? Mami, la salsa no hace daño, ¿verdad? Le picó una. Le picó una. La voy a poner aquí. La arena está un poco fría. Cielo, allí entra el agua. Siéntese en la orilla. Está sucio. ¿Qué está sucio? El mar está sucio. Está sucia. La orilla. Usted no ve esa arena. Está muy sucia. Mira, no me gusta la arena. La playa. Está...
mamacita. Ponte en eso. Quita la ropa. Patrz jaki mamy nosa.